Izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesinganani sisizifihle ebusweni boThixo onamandla onke, oba wethu wasezulwini. Koko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo, intliziyo ethobekileyo, intliziyo elilayo kwakunye nentliziyo evayo, ukuze nizuze ukuxelela kwazo ngabo ububele bakho bukhulu netarhu lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, okokuba manindipheleke ngentliziyo elulamileyo, nindipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini xa siza kwenza imvumo yezono, ngoba kakade akekho umuntu ongenaso isono. Othakanaso umphendisho uyasiyala ukuba lo mntu lowo uyazikhohlisa. Xa siza kwenza imvumo yezono sihleli phantsi, ndizawufunda kwelaa culo 185, kwelaa culo 185 ndizawufunda isitanza, abahlabeli bandincede ngalaa ndawo ithi bawo ndixolele. Ndizawufunda, church choir nabahlabeli bandincede ngalaa ndawo ithi bawo ndixolele. 185. Bawo ndingumntwana wakho noko ndonileyo, ndiyalila phambi kwakho, bawo ndixolele. Ndiyalila phambi kwakho, bawo ndixolele. Iziphoso zam zininzi, Thixo. Hayi masalane mfundi. Kwakunye azinakubalwa. Noko bendibhekise kuwe, kodwa namhlanje ekuseni nje ndithi bawo ndixolele. Noko ndibhekise kuwe, bawo ndixolele. Thixo, imithetho yakho ndiyaphule ebudeni beveki, wena Thixo ndakudela. Umsindisi samlahla, Thixo, bawo ndixolele. Umsindisi ndimlahlile, bawo ndixolele. Nkosi, ebudeni beveki ndone ngako ukuthetha, ndona Thixo nangazo iingcinga, ndona Nkosi nangako imisebenzi, kodwa ngeli xesha kubunguThixo nenceba, sithi bawo ndixolele. Ndone nangemisebenzi, bawo ndixolele. Noko bendifanele ukukubulela, ndone Nkosi ngokukulibala, kodwa sithi namhlanje ekuseni nje bawo ndixolele. Ndone nakukulibala, bawo ndixolele. Ngazizona ezininzi bawo ndizonele, wena ndikuhlazisile, bawo ndixolele. Wena ndikuhlazisile, bawo. Engazange inceba yakho yaphela ndawo. Ngoko ndiyalila, ndiyazililela izono zam, ndithi bawo ndixolele.